Singhason constituency keparlo Chorleng ahavar along Sir H Singnar English LP School along KSA atum ahin pen education awareness campaign kedengpon. Bangso amei along mei chepahemphupon lake Volongkom Aji KSA ameiphu Ruby Singnar ahin pensi mei pachunponlo. Lapen ingsamjin pen pachunpon. Mei along alohi sarpo aman peng pen nangchetongdun lake Central Committee ameiphu Samson Teron, Ajoy Rongjehon, Rensing Rongphar, Sonasing Rongpi, Diphu District Committee meiphu Jonasing Bey lapen KSA arong klemrapet arpu kedo atum an chetongdunsi mei ardi chipidun. Lapen Sonasing Rongpi ahin pen lamthe pachini ateng ke People's Education Awareness Campaign kedengpon nangkok ma lake jasemet kangtingkuk pen kapathe-angji aphan lapen kosonsi osomar atum aphan lo pacharliji ma lake lapen paklarpon thekji ma pusi labangso cheroktok amei along chethan chimumpon. Sir H Singnar English LP School athanbang pusitame KSA Education Awareness Campaign nangkedengpon thek apot Sir H Singnar English LP School athanbang pusitame kiro pajordo. Chedam lang 20% ta doma ave ma hadak kedam. Pulote netum ta India aso India si kedodun ba capital lo chedam lang eklong lang netum. People dam longledet ke. Jok ta nangkangke damri puta nangkupe sita dam thekthe. People dam thekthe ke. Knowledge ave. Kosonlo nangli aeroplane pen kedam thek. Athe hadak ke keng pen nangkoi ra ye. Kosonlo nangli train pen kedam thekpo. Lam alam ta dolang nangli. Hindi sitame thekdun nai, English sitame thekdun nai. Laso kethek kami dia itum dam thek. Pulote itum akhei amatsi manang ta, a capital along kachedamde ta si 80%. People along ke lake, itum along manang ta kethek aphai kekom nangpo. Lasi itum abang ke non pulote nai ke, itum thekthedetlo kuma ining chepoi nangnelo. Itum asomar atum aphan non pen nanglitum toidunlo, school toidunlo. Non ta toibomlo. Seta toibomlo puta kedamtang an ketoi abang ketoi ta. School dolo thom non, jabo school jabo ratipua, mo ani ba, pula sora system si. Athe dak si klangdaklo, laso school along pining an ningkan 20 pare daklo seta dak school pen matric ke pass aphai anya. Arong pen ke pass si inutvet lang mo dot school through ni. Koson ma itum dak school toidun pamelo pu itum. Toi pameme de. Toi pameme na. Lasi la toi pameme tik ke laso arong krim lake krim simpo. Nanglitum arong si kethek ave tik krim simbompo lake. Krim simpo. Oso hong konde lo isi sakit pute. Krim kan khir dei, khir. Amonit atum heno pule ne nangpu kali. Nanglitum heno pipik pu lagi pu kali, arong pater pu kali. Hala lo kethekthe apotsi itum koson ma ka dak padai kelang chelang de lasi itum abang ke kechengsi ke economic exploitation doji. Economic ma itum chokam amo he. Bang kethek atum nang sipil lak ko. Kena atum arak lo chona kuma. Angsi bang chu airport pi jama dai kok pilo chupon. Lahelo itum kechokche. Kepoji ke molam. Soni abang ke itum political suppression dopo. Nang jongsi political suppression poke rat chari he nangliphan nangpet kidi. Nangli jongsi kethek ave, education zero pulote di, IAY ahem vanglo. Nang BJP kali, nang Congress kali apot, ba kopine pa APHLC kali apot, nangphan ke sohem nang BJP nang kali apot. Seta nang jongsi chini pulo tangte lake central government scheme, lake apojok nangthan un-e pu nangchedan thek pulote nangphan nangthan. Lahai ahormu basi itum rong aphan nangther ther. Lasi nangning dokde la party aphan ta itum pujok nangkok titi. People lo. Phiri tu ke. Dak non man, suppose BJP ko mane leader do, mane Congress, mane APHLC, mane ASDC leader atum jongsi kerur atum do nangther ke. Hey, nangtum de arju jeri neke, nangtum ke IAY hem nangthan nedi. Nangther ahe. Lake itum kechokchelo. Third itum abang ke la mo pen itum economic exploitation ke bang chodet ke. Third abang ke itum abang, second abang ke itum ke lake political suppression lapen rights itum aphan la deprivation dopo. Kelongdun nangji ason longdun itum. Habang ning reng mireng do. Lahai kachechini nangji apotsi along pen along news la ham tike. Lem sasang kelon ta, lithong kelon chot ta ho pu. Lim pon nangji anta. Chedang thek nangji. Lasi lo thek nangji. Lo thekthetik tu nang chinek bompo lake. Lahelo lo pathek nangji apotsi dak school along pini pen ke sir ta dolo ke banghini teacher do. Anke dak 64 student do. Banghini than dolo lake. Apotsi adabang nangtum langver non. Sir aphan arjudunver non. Je dak class ateng mesopo vang ma vangve. মোৰ ল'ৰা যদি বদমাছ কৰিছে, আপুনি punishment দিয়ক, pu ta pudun hai ni, ke latum ke dom, latum ke bang punishment. Seta nangtum bang alo. Bang alo sar aphan ason pi. Seta nangtum pini pen choningri abang ke lahelo. Lason jongsi nangtum rong ta chingvai pen. Non ke adap pen inghong lo, inghong sila dong puma damlo. Hala bang political party atum thang la. Laso ahormu jongsi lake inutvet ke un-e, inutvet chonher ke un-e. Rong isi kadokave chingvai rapet si chingvai song si klembom nangji. Lapen laso ahormu abang nanglitum jongsi pini pen laso education ahin nang akeng kam nangchejor dunnon. Nanglitum akesung keboi komane political leader jongsi nangchepap thap le juma nangthan le dun nangchepai dun. Mane nangkether ke hapta pen sorry. Nangtum abang ke isivet straight damnon. Jok aphan chepap tu nangne. Bang aphan kangton nangji akam ta ave. Seta nangli baha kachehang long jongsi mane nang utpat dong tin tum nangcherap. Kelong nangji baha. Lasi laso amei. Aphrangsi kadokave la isi hini news pen, Karbi Daily News pen chenglok, Malong News 24x7, kadokave laso apor pacheton pen nanglitum kehumri apor, nanglitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nanglitum aphan akiro pilo. Jasemet pet nelitum kacharli amo cheroktok pen labangso education awareness campaign lake non ladak det lapu kali. Nelitum nangklembom vangbomlo, pini abang ke Jorlet LP School under Singhason constituency si purilo. Nelitum jasemet pet nanglitum nangkarju alamthe education awareness campaign along pipi alamthe si kejai ponlo pu abang ke lalo. Nelitum kacharli jongsi ave pulo tangte kangtingkuk apirthe chemandet ta thek pu amen pensi labangso kapathe-angji aphan pulo tangte jasemet pet kacharli ahin anat amo abang ilitum awareness pi ponbomlo pulo tangte laso kangting pen kapathe-angji aphan, kapaklarji aphan van unji pu kamatha pensi nelitum jasemet pet abang ke nelitum along Central Committee mate Tiripi amei aphu sitame nangchetongdun, akhai Sar Samson Teron, lapen nelitum District Committee team pen, lapen Central Committee a team pen, kadokave cherapet pen ladak Volongkom Branch Committee atum si labangso amei pini herjong abang ke patirpi ponlo. Nelitum abang ke isi aluhi aman pen ahisap si nangchetongdunlo, lasi labangso asai abang ke nelitum pini ladak anle nelitum ington ponkokji lapu kali, nelitum kevangjilang arni sitame la rong atok ano abang. Jasemet pet nelitum rong atok ano abang si nelitum jasemet pet ka-target pon kapado, lasi nelitum non herjong pini bi pon thulo. Kaprek labangso arni kaprek abang ke nelitum kaprek arni sitame bi pon thuji la. মই মৃগাংক হাজৰিকা, মই sir এট ছিগনাৰ L P স্কুলৰ এজন সহকাৰী শিক্ষক। আজি খুব ভাল লাগিছে, KSA central member লগতে প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰীৰ লগতে তেখেতসকলৰ বিষয়ববীয়াসকল আহি আমাৰ ছাৰ এট ছিগনাৰ এল পি স্কুলত ভিজিট কৰিছে। তেখেতসকলে educational awareness programme এটা ইয়াতে পাতিছে। খুব ভাল লাগিছে। আমাৰ গাঁৱৰ ল'ৰা ছোৱালীবিলাকক, গাঁৱৰ মুখিয়ালবিলাকক, গাৰ্জেনবিলাকক সজাগ কৰিছে, যাতে আমি শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি যাব পাৰোঁ, শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত আমি সজাগ হ'ব পাৰোঁ। জয় জয়তে মই সমূহ KSAৰ প্ৰতিনিধিবৰ্গক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ভৱিষ্যতেও আপোনালোকৰ পৰা আমি সহায় সহযোগিতা, উপদেশ কামনা কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। Loringthepi Udharjan angdeng along transport material kepon ihum ahem konglong mate truck chepharle phak. Hem konglong katevar kepachatpik lapen kachelangkailo pulote kesung chetonglok titi si ke-ong. Lason thakthaksi pini niphai kre-sirkep adap porphai pho apor Loringthepi Uttar Barbil Outpost keparlo Udharjan ahidi along ihum hem konglong mate truck registration lakha NL 07 AA 1636 a truck Guwahati pen kevangbom Dimapur an kepaleji pura tovar kedambom un ahut menmen chainong keheladun pet ajok hidi anat chevarchok. Laso truck abang chepharle pon phaklo bonta kopai keme pen ajok inut ta monit atum areng ahu keso abang avela. Non ama Loringthepi Uttar Barbil Outpost Police atumsi chepahemphu ponlo. Phuloni pen Siva Bey, report TK News. Nitesh कुमार। आप इस गाड़ी में क्या लगते हैं आप? क्या करते हैं इस गाड़ी में? ट्रांसपोर्ट का माल टानते हैं। नहीं, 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 इस गाड़ी में क्या करते हैं आप? ड्राइवरी करते हैं। ड्राइवर करते हैं। कहाँ से आया? गुवाहाटी से। कहाँ जाने वाला है? दीमापुर। दीमापुर। गुवाहाटी से कब निकला? निकला 11 बजे। और यहाँ पर ये घटना कब हुआ? 5 बजे से। 5 बजे। सुबह 5 बजे। गाड़ी में क्या है? ट्रांसपोर्ट का माल है। और एक्सीडेंट कैसे हुआ? रॉन्ग साइड से डंपर आ रहा था, डंपर की वजह से हुआ है। डंपर का नंबर देखा है क्या आप? नहीं देखा है, रजिस्ट्रेशन डंपर का नंबर। डंपर का नंबर नहीं देखा है मैं।